le livre de la pauvreté et de la mort. Je suis peut-être enfoui au sein des montagnes, solitaire comme une veine de métal pur. Je suis perdu dans un abîme illimité, dans une nuit profonde et sans horizon. Tu viens à moi, m'enserre et se fait pierre. Je ne sais pas encore souffrir comme il faudrait, et cette grande nuit me fait peur. Mais si c'est là ta nuit, qu'elle me soit pesante, qu'elle m'écrase, que toute ta main soit sur moi, et que je me perde en toi dans un cri. Toi, mon seul immuable dans le chaos des montagnes, pente sans refuge, sommet sans nom, neige éternelle qui fait pâlir les étoiles, toi qui portes à tes flancs de grandes vallées, où l'âme de la terre s'exhale en odeur de fleurs. Me suis-je enfin perdu en toi, uni au basalte comme un métal inconnu, plein de vénération, je me confonds à ta roche, et partout je me heurte à ta dureté. Ou bien est-ce l'angoisse qui m'étreint, l'angoisse profonde des trop grandes villes, où tu m'as enfoncé jusqu'au cou. Ah, si seulement un homme pouvait dire toute leur insanité, toute leur horreur, aussitôt tu te lèverais, première tempête de monde, et les chasserais devant toi comme de la poussière. Mais si tu veux que ce soit moi qui parle, je ne le pourrai pas, car je ne comprends rien. Et ma bouche, comme une blessure, ne demande qu'à se fermer. Et mes mains sont collées à mes côtés comme des chiens, qui restent sourds à tout appel. Et pourtant, une fois, tu me feras parler. Que je sois le veilleur de tous les horizons, permet à mon regard plus hardi et plus vaste d'embrasser soudain l'étendue des mers. Fais que je suive la marche des fleuves, afin qu'au-delà des rumeurs de leurs rives, j'entende monter la voix silencieuse de la nuit. Conduis-moi dans tes plaines battues de tous les vents, où d'âpres monastères ensevelissent entre leurs murs, comme dans un linceul, des vies qui n'ont pas vécu. Car les grandes villes, Seigneur, sont maudites. La panique des incendies couvre dans leur sein, et elles n'ont pas de pardon à attendre, et leur temps leur est compté. Là, les hommes insatisfaits peinent à vivre, et meurent sans savoir pourquoi ils ont souffert. Et aucun d'eux n'a vu la pauvre grimace qui s'est substituée au fond des nuits sans nom, au sourire heureux d'un peuple plein de foi. Ils vont au hasard, avilés par l'effort, de ces rires sans ardeur des choses dénuées de sens. Et leurs vêtements s'usent peu à peu, et leurs belles mains vieillissent trop tôt. La foule les bouscule et passe indifférente, bien qu'ils soient hésitants et faibles. Seuls les chiens craintifs qui n'ont pas d'agite les suivent un moment en silence. Ils sont livrés à une multitude de bourreaux, et le coup de chaque heure leur fait mal. Ils rôdent, solitaires, autour des hôpitaux, en attendant leur admission avec angoisse. La mort est là, non celle dont la voix les a miraculeusement touchés dans leur enfance, mais la petite mort comme on la comprend là, tandis que leur propre fin pend en eux comme un fruit, aigre, vert, qui ne mûrit pas. Oh mon Dieu, donne à chacun sa propre mort, donne à chacun la mort née de sa propre vie, où il connut l'amour et la misère. Car nous ne sommes que l'écorce, que la feuille, mais le fruit qui est au centre de tout, c'est la grande mort que chacun porte en soi. C'est pour elle que les jeunes filles s'épanouissent, et que les enfants rêvent d'être des hommes, et que les adolescents font des femmes leurs confidentes, une angoisse que personne d'autre n'accueille. C'est pour elle que toutes les choses subsistent éternellement, même si le temps a effacé le souvenir. Et quiconque dans ses vies s'efforce de créer,
enclos ce fruit d'un univers qui tour à tour le gèle et le réchauffe. Dans ce fruit peut entrer toute la chaleur des cœurs et l'éclat blanc des pensées. Mais des anges sont venus comme une nuée d'oiseaux, et tous les fruits étaient encore verts. Seigneur, nous sommes plus pauvres que les pauvres bêtes, qui, même aveugles, achèvent leur propre mort. Oh, donne-nous la force et la science de lier notre vie en espalier, et le printemps autour d'elle commencera de bonne heure. Car ce qui fait la mort étrange et difficile, c'est qu'elle n'est pas la fin qui nous est due, mais l'autre, celle qui nous prend, avant que notre propre mort soit mûre en nous. Fais, Seigneur, qu'un homme soit saint et grand, et donne-lui une nuit profonde, infinie, où il ira plus loin qu'on n'ait jamais été. Donne-lui une nuit où tout s'épanouisse, et que cette nuit soit odorante comme des glycines, et légère comme le souffle des vents, et joyeuse comme Josaphat. Fais qu'il parvienne à en faire la maturité, qu'il soit si vaste que l'univers suffise à peine à le vêtir. Permets-lui d'être aussi seul qu'une étoile, pour qu'aucun regard ne vienne le surprendre, à l'heure où son visage change, bouleversé. Fais que le temps de son enfance ressuscite dans son cœur. Ouvre-lui de nouveau le monde des merveilles, ses premières années pleines de pressentiments. Fais qu'il lui soit permis de veiller jusqu'à l'heure où il enfantera sa propre mort, plein d'échos comme un grand jardin ou comme un voyageur qui revient de très loin. Tiens-nous éveillés une fois au moins. Révèle ce qui gît au fond de nous. Ne nous force plus à enfanter dans la souffrance. Donne à notre enfantement un sens plus lourd. Toi qui peux tout, plutôt que d'exaucer le rêve de la femme qui croit porter Dieu dans son sein, fais-nous connaître enfin l'homme dans ses vérités, l'homme qui porte en lui sa propre mort. Montre-nous le chemin qui mène à lui et délivre-nous des mains acharnées à sa perte.